Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel with Icut in here. So this song from Kurdish music again, from Ozin Nawzad Azim. Yeah, long time I'm not make video reaction. So today I want to make video reaction special from Kurdistan. Okay, don't forget you see my other video reaction to music Kurdistan. Don't forget, yeah. So let's start watching this video. عەزیزم بۆچی تۆراوی لە خۆرا چ قەوماوە دڵی تۆ بۆچی گۆڕا چ قەوماوە دڵی تۆ بۆچی گۆڕا ئەتۆ ئازوو لەبیرت کردم ئەمما فەرامۆشت نەکەم شەرتە لە گۆڕا فەرامۆشت نەکەم شەرتە لە گۆڕا. Really like this music, love so much. لە من ڕاخۆ خەتایەک ڕووی نەدا I think I ئەدی بۆچ prefer بێمەیلی song from ڕوویدا لە تۆڕا ئەدی بۆچ Ozit. بێمەیلی ڕوویدا This لە I تۆڕا prefer like ئەسیری this song. کازیەتە کۆتری دڵی من ئەبێ حاڵی چ بێ کۆتر لە تۆڕا ئەبێ حاڵی چ بێ کۆتر لە تۆڕا عەزیزم Oh, I بۆچی like تۆراوی لە خۆرا چ good قەوماوە دڵی music. تۆ بۆچی گۆڕا چ قەوماوە دڵی تۆ بۆچی گۆڕا ئەتۆ ئازوو لەبیرت کردم ئەمما فەرامۆشت نەکەم شەرتە لە گۆڕا فەرامۆشت نەکەم شەرتە لە گۆڕا فەرامۆشت نەکەم شەرتە لە گۆڕا. Beat, there is beat, yeah, there is viola, viola or another, oh, like Champlin, yeah. Azim. سەر و ماڵ و کەماڵ و بیر و هۆشم لە نەردی عەشقی تۆدا Wow, پاشی دۆڕا لە very نەردی good عەشقی تۆدا پاشی voice. دۆڕا Hmm. لە چاوم دێ بە خۆر فرمێسکی خوێنی کەچی ئەم گۆمە خوێنە هەڵچۆڕا کەچی ئەم گۆمە خوێنە هەڵچۆڕا Makhmana عەزیزم بۆچی Azizim, تۆراوی لە Azizim. خۆرا چ قەوماوە دڵی تۆ بۆچی گۆڕا چ قەوماوە دڵی تۆ بۆچی گۆڕا ئەتۆ ئازوو لەبیرت کردم ئەمما فەرامۆشت نەکەم شەرتە لە گۆڕا فەرامۆشت نەکەم شەرتە لە گۆڕا. Wow, this song I very like. So guys, thank you so much. Don't forget you comment ya, and support me with your subscribe, like, and share to your friend my video. Don't forget you see, you watch my other video Kurdish music reaction. Okay guys, thank you so much for your attention. Assalamualaikum.